Awe nos ta inaugura e TIGTA International Tournament, e di 36 edicion, un di e torneonan di mas bieu na Caribe. Y nos ta sumamente orguyoso di por organisa e torneo aki un biaha mas. E aña aki nos tin mas di 125 participante di over di 20 pais. Y ya, esaki ta un bon oportunidad pa tur nos hungadornan di Aruba pa asina por competi na un nivel internacional. Unda e torneo ta haci parti di loke nan yama e ITF Circuit, e International Tennis Federation. Y ya, nos ta sumamente agradeci tambe cu nos sponsors, e Compra NV, Aruba Airport y Guardian Group, por ayuda pa organisa e torneo aki, pero tambe Ministerio di Deporte. Pasobra sin e support di tur e instancianan kinan, esaki no lo ta posibel pa por organisa. Si, nos ta sumamente contento di parti di Tropical y su distribuidor na Aruba, Compra NV, di por patrocina e 2 siman di tennis na un nivel halto cu ta duna nos atletanan local e oportunidad di mustra kico nan tin y tur e añanan di dedicacion cu nan a mustra pa e deporte akinan. E ta un 2 siman di evento unda nos ta invita tenistanan di afo tambe pa bin competi. Esaki tambe ta algo positivo pa nos deportistanan local. Di parti di Tropical, ta un marca local conoci pa apoya eventonan deportivo, patrocina diferente team di deporte manera futbol, basketball, turnen, y nos ta hopi contento di awor aki por ta presente tambe den loke ta e mundo di tennis. Tropical ta un fruta y nos ta fruta oficial di evento akinan. Y ta algo great cu nos por ofrece no solamente un producto cu ta super saludabel pa e comunidad, hopi beneficio, un producto cu tin di potasio, vitamina, mineral, cu nos mester pa por tin un calidad di bida halto, pero cu tambe nos tin e oportunidad di apoya eventonan deportivo manera esaki, cu tin un impacto positivo den nos comunidad. Pa tur amante di deporte tambe, nos ta invita bo pa subi e Facebook page di Tropic Alay Aruba y nan tambe bo ta bay mira un tiki highlight di evento aki y otro eventonan deportivo. Oficialmente ta inaugura e torneo internacional aki, pa locual ta na Aruba Racket Club. Sigur cu hopi orguyo, pasobra bo ta wak continuamente toch, organisacion localmente ta purba empuha tambe participacion y tambe torneo internacional, y esaki ta locual cu Aruba ta carga hopi como di importancia pa e gobierno di Aruba. Mas cu claro, nos ta duna nos sosten te unda cu nos por, pero mas cu tur cos nos ta wak awe atrobe Aruba su nomber ta luci, pasobra internacionalmente participantenan ta bishita nos isla, no solamente pa participa den deporte, pero tambe ta carga Aruba su nomber den halto. Si, e participacion por lo general den deporte na Aruba ta birando dia pa dia hopi mas grandi y esey ta locual cu nos ta brasa tambe, pasobra nos tin mester di esaki, no solamente pa aspecto di movecion, pero mas cu otro cos esaki ta parti cardinal di formacion di nos ciudadanonan y esaki ta duna oportunidad y ta anima nos muchanan y nos hobennan tambe pa wak cu tin oportunidad pa yega mas leu den aspecto deportivo. Y mas cu claro, tennis tambe ta, ja, inculca caba eigenlijk den nos cultura como un deporte cu ta wordo bastante practica. Sigur, si. Nos tin bou di 4 aña, dus tur mucha di 1 pa 4, y nos tin bou di 8 aña. E bou di 4 aña ta forma parti di circuito COTECC. COTECC ta Central America and the Caribbean Tennis Organization. Y bou di 8 aña ta ITF, dus International Tennis Federation. Tur torneonan aki, dor cu nan ta forma parti di e circuitonan, tur hungadonan, ora nan gana cierto rondas, nan ta adkiri punto. Punto pa e of e Central America and the Caribbean ranking, of e ITF ranking, cu ta, ban bisa, mundialmente e ranking cu nan ta usa pa forma e ranking mundial.